name? Ano ba yun? Grade 2 na, hindi pa rin alam. Harap dito kayo dito, Kat. My name, Andre Norris O. Adocalle. Okay, contestant number 2, Maria Richeska Vargas. Lakad. Richeska. Yan dito. Oh. Dapat kasi si ate muna. Posing kay nanay. Magpakilala. My name. Pangalan mo, Maria Richeska Tamboy Vargas. Okay, next. Wala kwenta. Pakilala ka dun sa camera. Pangalan mo. Tingin sa akin, anak. Okay, sige. Next, Haley. Posing doon. Number 4. My name. My name is Elizabeth Ed Adocalle. Okay, next. Clocks. My name is Angela Sabina Escobar. Okay, next talent. Number 1. Andre, punta sa gitna. Anong talents mo? Harap doon. Sige. Sing and dance. Ready, go. Sayaw. Ang bilis naman nung kuya eh. Go. Okay, next. Number 2. Sige na, tapos na siya. Basta gagaya lang siya. Haley. Andiyan na yan ang talent mo. Ha? Sayaw. Dito ka sa gitna. Dito. Dance ka. Sayaw. Go. Gigiling-giling. Gigiling-giling. Tingnan sa mga katawan. Hawak sa ulo. Gigiling-giling. Gigiling-giling. Hawak sa balikat. Balikat. Wow, pababa. Giling-giling. Saan mo kaupo? Giling-giling. Yan. Sige, giling. Yan. Hawak sa Pepe. Pepe, harap dun. Giling. Hawak sa puwet. Giling-giling. Hawak sa tuhod. Gigiling-giling. Gigiling-giling. Hawak sa tenga. O, ganun. Dalawang tenga. Dalawa. O, gigiling-giling. Ang galing doon sa gigiling-giling. Okay, palakpakan natin. Next, Haley, anong gagawin? Nakanta? Let it go? Sige. O, let it go. Harap sa camera. Harap kayo sa camera. Ready, go. Let it go naman eh. Roar daw. Dali, kanta roar. Go. Ready, go. Ano yun? Akala ko kanta ka. Ano yung roar? Ito na lang. Roar. O, go, roar. Go. Tak-tak na lang kayo ni Cheska. Tak-tak. Tak-tak. Harap ka dito, baby ko. Taka. Sabi mo marap sa akin eh. Kala ko ba, Ron? Okay, palakpakan. Clap, clap. Next, Jella. Paano maligo? Oh. Anong talent? Oh, sasayaw, Jella. Sasayaw. Kanta na lang. Puro... Cha-cha. Sige, harap sa camera. Cha-cha-cha. Tower dance. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha.
Versatile yung anak ko, Days. Basta saan siya sumasali. Ay, dumudukot. Sige pa, sige. Andahan mo lang ang mga papremyo. Question and answer na dapat. Meron din. Yes, kaya ka magaling ah. Sige nga, sige nga. Ang galing mo. Ay, kapag